Breaking news, Sonjib Kulu ahem me chupidet. Son sinon het jong khatkhoti police station ka parlo tila khali busti arong amekar Sonjib Kulu ahem me chupidet. La sona mate la solong kulat ta me chudun det possibility longdun. Kachini dun atengke hem me ke cholong pop lake karena joini la pente hem me ke chohut. Me ke pam FDG apan fire brigade sitame hanglo. Sitame apor teng pen kile dun der jok. Hem me cholablo possibility longdun. La pente bangso hem me ke cholong akhia dat ka dowe lakh pho mate 5 lakhs an doji possibility ribdun long. Breaking news, Sonjib Kulu ahem me chupidet. Son sinon het jong khatkhoti police station ka parlo tila khali busti arong amekar Sonjib Kulu ahem me chupidet. La solong kulata me chudun der lo possibility longdun. Kachini dun atengke hem me ke cholong pop lake karena joini la pentel hem me ke cholong pop la pente hem me pa mep chia phan fire brigade stame hanglo stame aporoteng bengkele dunde dera jok hem me cholablo possibility longdon la pente bangso a hem me ke cholong akhia dat kan hok kato ve 5 lakhs mate lakh phan bak doji possibility longdon.